Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleyküm, sayğılı cemaat-ı muslimin. Mübarek haram aylardan olğan Zülhicce ayınıñ birinci on künü içindemiz. İbadetlerimiz daa ziyade qabul körgen, savap ketirgen inşallah. Em de cuma künü içindemiz. İşte bu künlerde Allahu Teala yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Amin. Bugün Zulhicce ayınıñ sekizinci künü. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise bir hadisinde aytqan edi ki, Zulhicce ayınıñ birinci, ilk on kününde işlengen, yapılğan amellerden daa qıymetli amel yoqtır. Ona köre de bu künlerde hayırlı işler becermege tırışsaq, bayramnıñ birinci kününde ve ondan soñra da, inşallah, yapacaq ibadetlerimiz bizge qat-qat savap ketirir. İşte, sayğılı cemaat, yarın endi Zulhicce ayınıñ doquzı, yani Arefe künü olacaq, inşallah. Ondan soñra Qurban bayramı olacaq ve Qurban bayramı, bilgeniñiz kibi, dört kündir, yani iyünniñ 16, 17, 18, on doquzıncı künleri olacaq böyle. Bu künlerde em Arefe kününde, em Qurban bayramı künlerinde hacılıq ibadeti yerine ketirile. Dünyanıñ dört bir tarafından Mekkege kelgen, şu cümleden Qırımdan barğan musulmanlar hacılıq ibadetini yerine ketireler. Yarın Arafat vaqfesi olacaq, ondan soñra tavaf olacaq, soñra başqa ibadetler yerine ketirilecek. Hacılar da qurban çalacaqlar, inşallah, bir çoqusı. Bunen beraber, Biz ise, kim hacılıqta olmasa, qalğan diger bütün musulmanlar, öz vatanlarında olğan musulmanlar, demek ki, bizler içün Qurban bayram künleri ve Qurban bayramı künlerinde bizler içün yapılacaq eñ güzel iş, bu qurban çalmaqtır. Kimniñ çaresi olsa, dinimizge köre kim zengin olsa ise, olarğa vaciptir, yani mıtlaq kerek. İşte, Qurban ibadeti aqqında bir qaç söz aytmağa isteyim. Keçken sefer hutbemizde qısqadan onı aytıp keçken edik, endi vaazımızda da aytıp keçeyik, inşalla. Qurban sözü aslında arapça, arap tilinden kelgen bir sözdür ve o Allahqa yaqınlaşmaq manasındadır. Yani qurban degenimizde Allahqa yaqınlaştıracaq bir ibadet manasında añlaşıla. Arap tilinde qurban çalmaq meselesine Ya da qurban çalınacaq ayvanğa udhiye dep aytıla. Ona köre Qurban bayramı arap tilinde Eid-ül-Adha olacaq. İşte, bu künlerde hatırlatılacaq eñ birinci hususlardan biri, vacip olğan teşrik tekbirleri bar. Teşrik sözü, onıñ şirknen alâqası yoqtır bu sözniñ. Teşrik arap tilinde et qurutmaq demek. Çünki Qurban bayram künlerinde çoq insan qoylarını, işte, ayvanlarını kese, soya, çala. Bundan soñra çoq et bar. Eski vaqıtlarda bir buzdolapları yoq edi. Ona köre etlerni quruta ediler, yani qaqaç yapa ediler. Ve endi künümizde pek çoq insanlar bunı yapmay, ebet, endi bayağı başqa imkânlar bar, amma Peyğamberimiz vaqtında ve daa soñra çoq asırlar devamında bu yapıla edi. Bazı vaqıtlarda belki alâ da bu et qurutalar, qaqaç yapalar. Amma ne de olsa, bu künlerge ona köre de, yani bayram künlerine ona köre de teşrik künleri dep aytıla. Aslında bayramnıñ birinci, bayramdan bir kün evelsi kün, bu Arefe künü, bilgenimiz kibi, Hazreti Ademnen Hazreti Havva buluşqanları, Arafatta buluşqanları kün ve Qurban bayramdan bir evelki künge biz Arefe künü aytamız. Qurban bayramnıñ birinci kününe çoqusı vaqıt Yevmun-Nahr dep aytıla, yani qurban çalınğan kün. Çünki insanlar, musulmanlar tırışalar birinci künde qurbannı çalmağa. Birinci yapacağı iş, bayram namazından soñra qurban çalmaq, degen edi Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Qurban bayramınıñ episi ve şeynen beraber, Arefe kününen beraber buna Ayyamut Teşrik dep aytıla, çünki bu künlerde, aytqanımız kibi, et quruta ediler ve bu künlerde tekbir aytmaq kerek olğanı içün Teşrik tekbirleri dep böyle adı qaldı. İşte, bizim, yani dinimizge köre, Arefe künü saba namazından başlap ve bayramnıñ dörtünci kününiñ soñuna qadar, yani aqşam namazına qadar, ekindi namazınen beraber, böyle ayta, ekindi namazına, ekindi namazına beraber olmaq üzre, 23 dane farz namazından soñra tekbir ketirmek mıtlaq kerek. Bu, bunıñ ükmü aytqanımız kibi vaciptir. Er kişiler tekbirni açıqtan aytalar, qadınlar ise olarğa içinden aytmaq kerek. Vitr namazından soñra ve bayram namazından soñra teşrik tekbirleri ketirilmey. Eger qazağa qalsa, yani bir kimse unutsa olarnı yapmağa, teşrik künlerinde hatırlağanda olarnı yapmaq kerek. Eger de, demek, teşrik künleri, bayram künleri ötip keçkenden soñ bir kimse daa soñra qaza namazını yapacaq olsa, o vaqıt endi yapmağa olarnı kerekmey, amma bir yıl ötkenden soñ kene teşrik künlerinde namaz qaza etilecek olsa, o vaqıt, demek ki, olarnı da qazalarını yapmaq kerek. Teşrik tekbiri degenimizde, yani bilgenimiz tekbirini aytamız biz. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd şeklinde er bir farz namazdan soñ aytmaq kerek. Allah Ekber, Allahu Ekber, yani Allah eñ büyüktir. Er şeyden ve er kimden büyüktir. Allah eñ büyüktir. La ilahe illallah, Allahtan ğayrı, Allahtan başqa ilah, Tañrı, Huda yoq. Allahu Ekber, Allah eñ büyüktir, ve lillahil hamd, ve bütün maqtavlar Allahqadır. Ve mında bunıñ qıssası bar, rivayetlerde buyurıla ki, Hazreti İbrahim aleyhisselam peyğamber öz oğlu Hazreti İsmailni Allahnıñ emrinen qurban çalacağı vaqıt, qurban etecegi vaqıt, Cebrail aleyhisselam onıñ yerine bir qoçqar ketire qurban çalmaq içün. Ve Cebrail aleyhisselam keleyatqanda, endi köklerde böyle yaqınlaşıp kelgende, Allahu Ekber, Allahu Ekber, dey. Allah eñ büyüktir, Allah er kimden, er şeyden büyüktir, dey. İbraim aleyhisselam bunı eşitkenden soñ başını kötere ve cevap bere, La ilahe illallah, vallahu ekber. Allahtan ğayrı ilah, Tañrı, Huda yoq ve Allah eñ büyüktir, dey. İsmail aleyhisselam da bunı eşitkenden soñ Allahqa şükür ete, dey ki, Allahu ekber, Allah eñ büyüktir, ve lillahil hamd, ve Allahqa maqtavlar olsun, dey. Allahqa şükür olsun, dey. Böylece rivayet etile. İşte, Teşrik tekbirlerinen beraber endi bayram künleri olğanı içün birinci kününde, başqa künlerde de yapmaq mümkün bayram namazını, amma eñ birinci kününde aşıqıp yapmaq Peyğamberimizniñ sünnetidir ve ona köre de bayramnıñ birinci kününde bayram namazı qılına, bayram namazından soñra ise qurbanlar çalına. Tirmizide keçken bir hadiste Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ böyle aytqanı rivayet etile, Peyğamberimiz böyle dey, Ma amile adamiyyun min amalin yevmen nahri ahabba ilallahi min ihraqid-dam. Yani bir insan, bir kişi Qurban çalınğanı künde, yani Qurban bayramı kününde Allah içün böyle daa hayırlı bir iş yapamaz qurban çalmaqtan ğayrı. Eñ yapacağı, Allah içün eñ sevimli, eñ güzel bir işi qurban çalmaq olacaq, yani hadiste qan aqıtmaq keçe, qan aqıtmaq, yani qurban çalmaq manasında. Ve qurban ibadeti İnsanlar bar eken, bar. Hazreti Adem aleyhisselam vaqtından berli bütün insanlar belli şekilde qurban ketire edi. Allahqa yaqınlaşmaq içün Allahqa sevgen şeylerinden bere ediler. Amma eski vaqıtlarda onıñ şekilleri farqlı edi. Yani Hazreti Ademniñ eki oğlu misalinde de, qıssasında da biz köremiz ki, birisi qoy qurban berse, başqası boğday qurban ete edi. Amma bizim dinimizge köre bu böyle bir şey yoq. Bizim dinimizge köre, şeriatımızğa köre biz sadece belli ayvan çeşitlerini qurban çalmaq mümkünmiz. Hac suresinde Bu meselege toqunıp, Allahu Teala Hac suresiniñ 34-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, Ve likulli ummetin cealna mansakan. Er bir ümmet içün, er bir peyğamberniñ peşinden kelgen musulmanlar içün belli qurban çalmaq bir şeyni qoyğan edik, emir etken edik. Liyezkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimetil an'am. Çeşit-çeşit ayvanlardan üstünde, olarnıñ üstünde Allahnıñ adını añsınlar dep Allahu Teala emir etken edi. Fe ilahukum ilahun vahid. Siziñ Rabbiñiz. Tek bir, siziñ ilâhıñız tek bir ilâhtır, bir tek Allah bar. Felehu eslimu, Oña teslim oluñız, musulman oluñız. Ve beşşiril muhbitin, ve alçaq göñülli olğan, kibirlenmegen, özüni büyük saymağan kimselerni müjdele, dey, ey peyğamber. Allahu Teala Quran-ı Kerimde böyle ayta. Demek ki, şu ayetten de köremiz ki, Qurban çalğanda Bismillah, Allahnıñ adını añıp, qurban çalmaq kerek. Böyle yapsaq, sadece bizler içün ayvanlarnıñ eti elâl ola. Bismillah dep olarnı çalsaq ve, demek ki, kessek. Şimdiki künümizdeki olğan qurban çaluv şekli Hazreti İbrahim vaqtından, Hazreti İbrahim peyğamber vaqtından bar. Hazreti İbrahim, aqlıñızda olğanı kibi, yuqusında körgen edi, oğlunı, eñ sevgen bu dünyada varlıqnı, oğlunı Allah içün qurban ketirecegini ve oğluna da bunı aytqan edi. Ve bu mesele böyle er kes de razı oldı, Allah içün, eger Allahnıñ emri olsa, bunı yerine ketirmek kerek. Em oğlu, em apayı degen edi. Bu qıssa daa evel biz añlatqan edik ve bu qıssa Quran-ı Kerimde ve hadislerde añlatıla. Quran-ı Kerimde Saffat suresiniñ 102, 111-nci ayetlerinde tafsilâtlı añlatıla, nasıl olıp keçti bu. Ve bunı da aytmaq kerek, qurban, Allahqa yaqınlaşmaq, özümiz sevgen, degerli, qıymetli bir şeyni Allah yolunda bermek manasında. Ve qurban, demek, fedakârlıq simvolıdır. Yani köstere ki, insan eñ qıymetli olğan şeyni, canını bile Allah içün bermege azır. Ona köre de, işte biz qurban çalamız. Ve kene de Hac suresiniñ 37-nci ayetinde Allahu Teala böyle buyura, Qurbannıñ manası, maiyeti aqqında, Estaizu billah, Len yenalallaha luhumuha ve la dimauha. Allahu Teala'ğa o çalğan qurbanlarıñıznıñ etleri ve qanları barıp yetmey. Yani Allahqa kerekmey ayvanlarnıñ qanını aqızdırmaq ya da olarnıñ etleri, qanları kerekmey Allahqa o manada. Allahqa barıp yetmey. Velâkin yenâluhu't-taqvâ minkum. Ancaq sizniñ taqvañız Allahqa barıp yete. Allahtan qorqıp, Allahtan saqınıp, Onıñ emirlerini yerine ketirmek, yani siziñ niyetiñiz Allahqa yete ve Allahqa o kerek. Allah içün bir şey yapmaq. Kezâlike sahharahâ lekum. Böylece Allahu Teala sizler içün olarnı, yani ayvanlarnı boysundırdı, sizge ayvanlar berdi. Litukebbirullaha ala ma hadakum. Allah sizge ediye etken bu ayvanların üstünde Allahnıñ adını aytıp tekbir ketirmeñiz içün, Allahu Ekber aytıp olarnı çalmaq içün. Ve beşşiril muhsinin, ihsan etkenlerni ise, yani güzel eyilik yapqanlarnı ise, güzel işler yapqanlarnı ise olarnı müjdele, olarğa güzel haber ber. Yani olarnıñ savabı çoqtır, inşallah cennettir. Qurban çalmaq bizim mezhebimizge köre, Hanafi mezhebine köre vaciptir, yani mıtlaq kerek. Yani mıtlaq kerektir ve başqa mezheplerde de demek ki bir çoqusında farz dep aytıla, yani mıtlaq kerek diye. Çünki Quran-ı Kerimde Allahu Teala Kevser suresinde buyura: "Fasalli li rabbike venhar." Ey peyğamber, Rabbiñ içün namaz qıl, yani bayram namazını qıl ve qurban çal. Ve Peyğamberimizge emir etilgeni kibi, hadislerden biz añlaymız ki, bizge de bu emir keldi. Yani sadece Peyğamber degil, musulmanlar da bunı yapmaq kerek. Ve Peyğamberimiz, meselâ, hadislerinde bunı böyle açıqladı. İbn Macede keçken bir hadiste Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan edi, Men vecede sa'aten, Kimniñ çaresi, imkânı, malı-mülk, parası olsa, ve lem yudahha, ve o qurban çalmasa, felâ yaqrubanna musallâna, bizim camimizge yaqınlaşmasın, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Kimniñ çaresi olsa, qurban çalmaq kerek. Ve mında, mında kimler, kimniñ çaresi bar, yani kim asılında çalmaq kerek degen mesele kelgende, Alimlerimiz bunı ebet bizge añlata, ayetler ve hadisler ışığında. Birinciden, musulman bir kimse, musulmanlarğa bu emir etildi. Ekinciden, aqılı yerinde olğan, yani deli olmağan, yani bayılıp ketmegen, komada yatmağan, aqılı yerinde olğan bir kimsege. Üçünciden, pişkinlik yaşına irişken bir kimsege, yani balalarğa vacip degildir. Büyük olğan kimselerge artıq. On üçmi, on dörtmi, on beşmi yaşında kelgenden soñ, endi kim nasıl yaşta pişkin ola, ona köre. Dörtüncisi, azat olmaq kerek insan, yani apiste olmamaq kerek, ya da esir olmamaq kerek, azat bir insan. Beşincisi, yolcu olmamaq kerek, uzaq yolğa çıqmamaq kerek, muqim olsa, öz yerinde qalsa, öz qasabasında, şeerinde qalsa ve bundan soñra nisap miqdarına saip olsa, yani dinimizge köre belli bir derecede onıñ malı-mülkü, parası olsa, dinimizge köre bay olsa insan, o, demek ki, qurban çalmaq kerek, oña qurban çalmaq vacip ola. Zengin olmaq, nisap miqdarına saip olmaq ne demek o? Yani asliy ihtiyacları yerine kelgenden soñ, evi, yaşaycaq evi, aşaycaq aşları, maşnası, orta qarar, er şey olğandan soñ, özüne masraf etkenden soñ, em de bir de bir sebepnen para toplağan olsa bir insan ve o parası nisap miqdarı ve ondan ziyade olsa, yani 80 gramm altından ziyade olsa insanda evinde, ya da o qadar parası olsa, ya da 40 gramm altını ve 40 gramm qadar para toplanğan olsa, böyle kimse dinimizge köre zengin sayıla ve böyle kimsege Qurban bayram künlerinde qurban çalması vacip, yani mıtlaq kerek. Er kişilerge de, qadınlarğa da. Er kişiniñ parası olsa bu qadar, o qurban çalmaq kerek. Eger onıñ apayı özüniñ mal-mülkü parası olsa ve onıñ da o qadar parası olsa, o da qurban çalmaq kerek. Ve bir kimseniñ balası endi pişkinlik yaşına kelgen olsa ve onıñ da çoq parası olsa, o da qurban çalmaq kerek. Yani er kes şahsiy olaraq. Meselâ, bir qadında belki o qadar para yoq, amma onıñ evinde altından ya da kümüşten olğan bir çoq ziynetleri bar, taqılacaq işte türlü-türlü böyle güzellikleri bar. İşte o taqımlar, sırğalar, işte gerdanlıqlar, bilezlikler, yüzükler, episi 80 gramm altından ziyade olsa, o qadın dinimizge köre zengin sayıla ve qurban çalması vacip, mıtlaq kerek. Ve bunen beraber bu derecege yetmegen, yani dinimizge köre zengin sayılmağan, meselâ, parası da bar, amma borcu bar, ya da evi yoq, ya da maşnası yoq, para toplay bir ev qurmaq içün ve saire, böyle kimseler dinimizge köre, olar, demek ki, qurban çalmağa olarğa vacip degildir, amma bunen beraber çareleri bar. Borcqa alıp yapmaq bile mümkün, eger bu borc tübünde qalmağan olsa. Yani fıqare kimse bile qurban çalması mümkündir ve qurban çalğanda, atta dinimizniñ, yani Peyğamberimiz buyurğanına köre, bütün etlerini özüne qaldırması mümkün. Yani fıqare bir kimse, men savap qazanmağa isteyim, qurban çalacam dese, qurban çalır, ayvan soyar, Ondan soñra qalğan bütün etlerni özüne qaldırması, qorantasına qaldırması mümkün. Em qorantasına baqar, em de başqa taraftan Allahnıñ, yani bu bergen vazifeni vacip olmasa da yerine ketirir ve savap qazanır, büyük savap qazanır inşallah. Ve böylece oña köre de er kes rağbetlendire bu Qurban bayram künlerinde qurbanlarnı ibadetni yerine ketirmege. Nasıl ayvanlarnı biz çalmaq mümkünmiz? Dört sınıf ayvan, bu qoylar, qoylarnen beraber, yani ırğaçları da, erkekleri de, yani qoçqarlar ve qoylar. Bundan soñra eçkiler ve tekeler, ondan soñra üçüncisi bu sığırlar ve buğalar ve olarğa oşağan başqa ev ayvanları, ev ayvanları. Meselâ, suv sığırları, buyvol, onı da mümkün qurban çalmağa ya da, meselâ, bazı yerlerde, Tibet taraflarında, meselâ, yaklarnı baqalar. O yaknı da, meselâ, mümkün. O ev ayvanı, em de sığırğa oşağan bir ayvan olğanı içün onı da qurban çalmaq mümkün. Ve dörtüncisi bu deve. Develerni de qurban çalmaq mümkün. Başqa çeşit ayvanlar qurban çalınmay, qurban ketirilmey. Bir kimse başqa bir ayvannı, meselâ, atnı, çalsa, ya da bir tavuq kibi bir quşnı çalsa, onıñ qanına qızdırıp, etini fuqarelerge berse, bu savaptır, amma qurban ibadeti degildir, sayğılı cemaat. Bir de bu ayvanlarda, biz aytqan edik ya, biz qurban ibadetinen Allahqa kösteremiz ki, bunı eñ yahşı, begengenimiz şeylerden Allah yolunda bermege azırmız ve oña köre de. Qurban çalacaq ayvanlarımız belli bir şartlarğa saip olması kerek. Birincisi, bu yaş şartı, yani ayvanlar belli bir yaşta olmaq kerek. Meselâ, qoylar ve eçkiler bir yaşnı toldurmaq kerekler. Sığırlar ve buğalar eki yaşnı toldurmaq kerekler. Develer ise beş yaşnı toldurmaq kerekler, ondan soñra olarnı qurban çalmaq mümkündir. Ve sadece Peyğamberimizniñ hadisine köre, qoylarda, eger qoy aytı altı aylıq olsa, altı ayını toldursa ve bir yaştaki qoy dayın balaban, mazallı, böyle güzel körüngen olsa, onı qurban çalmağa mümkündir. Ufaq baş olğan, yani qoy ve eçkilerni, qoçqalarnı, tekelerni sadece bir adam, bir kişi qurban çalmaq mümkün. Büyük baş ayvanlarnı, sığırlarnı, buğalarnı ve develerni ortaqlaşıp yedi adamğa qadar qurban çalmaq mümkün. Bir kişi çalması mümkün, eki kişi, üç kişi ve yedi kişige qadar. Amma mında müim bir husus bar, Qurban çalğanda bu yedi kişini ya da kim ne qadar kişi çalacaq olsa, yedi ve ya da daa az kişi, olar episi qurban çalmaq niyetinen çalmaq kerekler. Birisi çıqıp, men, maña et kerek, men et içün çalacam dese, kesecem dese ayvannı, bu yerine kelmey qurban ibadeti böylece. Ve qurban ibadetiniñ yerine kelmesi içün eki dane şart, birincisi bu vaqıt, Vaqıt degenimizde, Qurban bayramı künlerinde bayram namazından soñra vaqıt başlay ve birinci üç kün içinde, alimlerniñ çoqusınıñ aytqan fikrine köre, birinci üç kün içinde qurban ibadeti yerine kelmek kerek. Ve ekinci şart, onı aytıp keçeyim, çünki endi biz ezan da oqula, ayvan qusursız olmaq kerek. Yani iç bir yeri böyle qopqan ya da böyle yaralı olğan ya da hasta, qotur, böyle bir ayağı topal bir ayvan degil. Eñ güzel ayvannı saylap, qurban çalmaq kerektir. Yüce Rabbimiz er birimizge inşalla qurban ibadetini yerine ketirmege nasip eylesin. Hayırlısınen yapacaq ibadetlerimizni eñ güzel şekilde qabul maqbul eylesin. Epimizge bayram künlerine yetmege, Bayramlaşmağa, hacılıqqa barğan dindaşlarımızğa ise vatanlarğa qaytmağa, ep beraberce inşallah birlik içinde yaşamağa Yüce Rabbimiz cümlemizge nasip eylesin. Amin.